to the reality that in a number of respects, the democratically elected government has fallen short of meeting the needs of the people of South Africa. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi izigidi zabemibeli ziziva zilibalekile ukuthethe okukumsitho oqaphela iminyaka engamashumi wasekwayo umbutho we-UDF eGauteng namhlanje. Njengabantu abamnyama asikwazi ukuthi senze amasiko wethu, asikwazi ukutshala, and abanye bethu we are not working. So uma uhlala efletini uzophila kanjani? Abahlali baseThabong eSebokang kwiphondo laseGauteng bakhalazela uhlobo lwezindlu abazakhelweyo ngurhulumente. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi akanakukhanyela kuba urhulumente weli ubaphoxela abemi boMzantsi Afrika ngezenzo zakhe ezibangele ukuba uluntu luzive lulibalekile. Ukuthethe oku ngethuba esenza intetho yakhe phambili kumsitho oqaphela iminyaka engamashumi wasekwayo umbutho we-UDF eGauteng namhlanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe nakubeni ibonakala indima esele iyanjwe ngurhulumente kodwa uninzi lwabemibeli luziva luvalelwe ngaphandle. We are alive to the reality that in a number of respects, the democratically elected government has fallen short of meeting the needs of the people of South Africa, much as it has done much to address many of their needs. Young people, a third of our population, are feeling the cold winds of exclusion from opportunity. They see politics as the preserve of older people and are not voting or even bothering to register to vote. Imibhiyozo yonyaka nje ifukenywe ngumxholo othi Building Active Citizenry for Accountability and Transformation. Itshantliziyo lalombutho unkosikazi Zowukota uthe babe ngumbutho ongakhethi phela emasini koko besamkela wonke ubani. The United Democratic Front took people from all walks of life, black and white, and were united with the demands of the United Democratic Front that says the army must go to the barracks, that says the return of exiles, the call for the return of exiles, that says there must be a convention, people's convention, but also the release of political prisoners. Umnumzana Vali Musa ukwathe kusekuninzi ekufuneka kwenziwe kweli lizwe watsho esithi injongo zabo kukuzinikela kwakhona bokhe ilizwe elizinzileyo. We are gathering here today also to recommit ourselves to become active citizens. And we're saying to ourselves, it's not good enough for us to be critical and to criticize, to see all the wrong things going on and then to just sit back. Ukanti amaqala omzabalazo azalise iholo ezimasele imibhiyozo kuwo kubalulwa ababefudula bengomongameli beli lizwe umnumzana Thabo Mbeki nomnumzana Kgalema Motlanthe kwakunye netshantliziyo umama uSophie de Bruyn. Batshela isebe lokuhlaliswa kwabantu eGauteng ngokubabetha ngemfiphindi wabahlali baseThabong eSebokang emva kokuba bengeniswe kwizakhiwo ezinemigangatho iflats ukutsho endaweni yezindlu ze-RDP. Abahlali bakhalaza ngelithi abakwazi ukuyenza imicimbi yesintu yaye nabantu abadala bayanzinyelwa ukunyuka lemigangatho. Apha kuselithabong indawo esandula kwakhiwa eSebokang. Abantu basuswe kwindawo yogobityholo iboyiketlong bakhelwa apha. Umama uOtilia Ndlovu ngomnye wabo bawelwe ngumqesandleni kodwa uthi izindlu ezinemigangatho azimlungelanga kuba sele ekhulile yaye unentlungu zomzimba ezimchaphazelayo xa inyuka lomnqantsa kuya kungena endlini yakhe. Ngoba ngihamba ngecrash balinginikeza iflat ngizokhona na ukukhuphuka ama-steps. But I can't just nathi.
nangona kunjalo ubamba ngazibini kuba kudala ilinde indawo eyeyakhe. Ngiyabonga ukuthi lelo flat abanginikeze lona akufani nokuthi ngibe ngilokhu ngihlele emkhokhweni, uyabona. Uninzi lwabo baxhamleyo kwezi zindlu abonelisekanga kwaphela nanjengoko betyhola ngelithi ngumcelimngeni ukwenza amasiko nezithethe zabo. Njengabantu abamnyama asikwazi ukuthi senze amasiko wethu, asikwazi ukutshala, and abanye bethu we are not working. So uma uhlala eflatini uzophila kanjani? Umnumzana Simphiwe Rhadebe utyhola isebe lokuhlaliswa kwabantu eGauteng ngokuzibethisa ngoyaba izinyanzeliso zabo nababevumelene ngazo kwantlandlolo ukuba bafuna izindlu ze-RDP hayi iflat. Abantu abadala nabantu abadisabled bafakwa kuma-flat. So iyo i-problem esibhekene nayo njenge-community to say why bangabuyi kithi, because thina siyi-community azange sivumelane nabo ngokuthi sifuna ama-flat, savumelana ngama-RDP house. Aba bahlali bathi banethemba lokuba urhulumente waseGauteng uzawude abonyule kule ngxaki. UMzantsi Afrika usingathe umsitho wokubonisa ngeemveliso zeli esentini eRhawutini kwiphondo laseGauteng. Oku yinxalenye yemisitho yokulungela ukusindleka Ingqungquthela yamazwe e-Brics neqala ngoLwesibini wale veki singena kuyo. Kulomboniso uMzantsi Afrika uqhayise ngeemveliso eziphuma kweli ezifana nezithuthi, ukutya neempahla phakathi kwezinye. Urhulumente uthi injongo yalo mboniso kukuqinisekisa ukuba abatyeleli babona izakhono zeli nokuba basithathe ezimveliso bazise kumazwe abo. We need to make sure that on their supermarket shelves and in their factories there are South African made products and African made products. Because what BRICS fundamentally is about is a cooperation partnership to grow our economies, to make sure that in a difficult and challenging world we're able to sell more to each other, we're able to get technology transfers, and there's inward investment. Abaxhasi ngezimali bamaphulo ophuhliso bathi amaqonga afana ne-BRICS abalulekile kuphuhliso lwehlabathi. It is important for us as a development finance institution to be involved in these discussions on BRICS, and we see collaboration and partnerships as a key important aspect of the development work that we do. Abo bathatha inxaxheba bathethe benjenje. I think it's a glimmer of hope in a bleeding economy that even small businesses like myself do now have a platform to access such markets, get the relevant technical assistance. These roles that we have, some parts we got it from China, but the rest of the parts we're getting it from South Africa, because it's one of the countries that was leading in drone technology. Le ngqungquthela iqala ngoLwesibini umhla wama-22 kule nyanga. Ibala iWhite City kwaBulawayo eZimbabwe beligcwele lime ngembambo namhlanje ngethuba inkokheli yombutho ophikisayo eZimbabwe i-Citizens Coalition for Change uNelson Chamisa ibambe iphulo lokugaya inkxaso yonyulo lobongameli. ngoLwesithathu lo wale veki singena kuyo abemi baseZimbabwe baza kuvota kulunyulo. Inkokheli ye-CCC umnumzana Nelson Chamisa ithi bapheke qhinga limbi lokuphumelela olulunyulo. The CCC is an alliance of citizens, not an alliance of political parties. We realize that political parties betray, but the citizens will never betray. Umnumzana Chamisa uthe ixesha lorhulumente ophetheyo lifikelele esiphelweni ngoku. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye Kunjonja, bye bye. Bye bye Amasela, bye bye. Uluntu luphume ngobuninzi lusithi lufuna utshintsho. I feel relieved because I believe that this president of ours is going to change this nation. Kusenjalo abemi baseZimbabwe baza kuxelethelana kwizikhululo zovoto ngoLwesithathu.
Umakhulu uSikhakhane noneminyaka engama-92 wase-Ashdown eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal wamangalisa uninzi ngokuziqalela intsimi apha alima ngezandla ze-atyala imifuno enceda usapho lwakhe nabamelwane abangathathi ntweni. Intshisakalo yakhe selincede nesikolo samabanga phantsi kule ndawo nesithe saziqalela igadi yaso yemifuno. Yenza imimangaliso inkondekazi enama-92 eminyaka yaseMgungundlovu umakhulu uSikhakhane ozakhela indumasi ngokuba ngumfama ophume izandla. Ngaqala ngo-1984 ukulima ngabhusha amahlathi lawa angavule ukuthi kube insimu, ngalima ngatshala zonke inhlobo zokudla. Ngentsimbi yesihlanu kusasa umakhulu uSikhakhane sele evukile ebhinqele phezulu ebhekise umbombo entsimini yakhe ayilima esebenzisa igaba ze atyale iindidi zemifuno ezithi zondle usapho lwakhe ziphinde zincede nabamelwane abangathathi ntweni. Ngiyakuthengisa okwimbijana, ngiyadla, ngiphisana, ngipha noma bathathu abantu engibaphaya. Umbona akanalutho, uzohlupha uthi lumhlophe bese ngimnika. Abazukulwana bakhe banelunda ngaye bathi baziva besikelelekile ukuba ngaphansi kwesandla sakhe. We are really, really blessed to have witnessed such the existence of such a woman in our lifetime. Kananjalo nabahlali bamothulela umnqwazi umakhulu uSikhakhane yaye bazimisele ngokumnceda ukuba angene kwimakethe yoshishino ukuze abe nengeniso. We spoke to the nearby area where they've got vendors that have a small type of quantity that they need. And they managed to buy Coco's products, but also we also reach out to feeding schemes for the schools. Nakubeni kunjalo ikho imingeni ephazamisa intsebenzo yakhe njengokungena kwemfuyo entsimini yakhe nabanye abahlali abafumana icham lokuzityhuthulela njengoko ingabiyanga lentsimi ngenxa yokuswela imali yokuthenga ucingo lokubiya. Kanti ke abantu baphefumle ngelinqaku lethu kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Umakhulu lona iminyaka yakhe hayi iyamphika, ethi ekule age akwazi usebenza nzima kangaka, ulima ayonto encinci. Yazi indaba ezimnandi ezimazivakalayo ngomakhulu. Inqabile lento umsasazi wami yenziwa ngumakhulu. Uthandiwe ke umakhulu nguThixo ade afikelele kwiminyaka emingaka, kube kanti usakwazi ukuzilimela angaxhomekeki kubazukulwane. Ingasingayibona lento eyenziwa ngumakhulu, sizeke emzekweni kuyo, ngakumbi thina abantu basebatsha. Uyakhuthaza into yobana sibone umuntu omdala kangaka enikwe iintsuku ezingaka nguThixo kodwa abe usamile usaqinile. Uvuyelwa Shumi uthi yini umuntu omdala unika nam umdla aqhubeka ngondekazi intle into yenzayo uyasifundisa silulutsha. Ulusi Madiya uthi intle into yenziwa ngumuntu omdala wedlula thina silulutsha ingasurhulumente amxhase utsho sebhizana. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Njengenxalenye yokuqinisekisa ukuba abantwana baphululeke ngokugqibeleleyo emphefumlweni, iinkundla zibambisene noonontlalontle zikhupha isigunyaziso sokuba kulandelelwa abantwana abangamaxhoba odlwengulo kunye nezinye iintlobo-ntlobo zobundlobongela abagagana nazo emakhaya. UNomonde Stempa wasemakhanda eMpuma Koloni kunontlalontle wabucala usebenzisana neenkundla, igunyabantu lezotshutshiso namanye amaqela abandakanyekayo ukupholisa amanxeba amaxhoba. Emva kwishumi elinethoba leminyaka exelenga kwiintolongo zeli njengonontlalontle uNomonde Stempa, ngo-2019 ugqibe ekubeni atshintshe ikhasi alandele amaxhoba athi adlwengulwe eselula. Ininzi into efuneka yenziwe kwabantwana xa isigwebo siphelile. Ukunikeza ubungqina bento ungakwaziyo uyicacisa ukuthi into enjani, abaqala noyibona abangazange bayive, yinto enzima kakhulu leyo eyibachaphazele kakhulu. I-Little Voices Foundation awayisekayo likhonkco phakathi kwesebe lentlalontle yoluntu neenkundla ukuqinisekisa ukuba ixhoba ngalinye liphile qethe engqondweni nasemphefumlweni. Umntwana xa edlwenguliwe
okanye ebone eso senzo esikhulu, mhlawumbi ubone abazali bakhe bebulalana, kuye kuthiwe ke ngokubhala laa ngxelo utshekishe into yobana ingaba ubuzaza obenziwe yile crime emntwaneni bukangakanani na. uNomonde unoxanduva lokunika ingxelo rhoqo ngekota enkundleni. Inkundla ngoku ikhupha into ekuthiwa yi-therapy order, and wonke umntu ke ngoku isothuse ebantwini abakayiqondi kakuhle. La therapy order yi-order abayikhuphayo bathi sifuna kuqinisekise, siyakugunyazisa nontlalontle ukuba uqinisekise ukuba lo mntwana uya kwa-social development, uyayifumana i-treatment. Then you come back to court usixelele mhlawumbi kodwa lunike ingxelo uba kwenzeka ntoni ngalaa mntwana. Sithetha nje yena nabantwana neentsapho zabo bakwinkampu eyinxalenye yohambo oluya empilisweni. Nangona i-Little Voices Foundation SA ibambisene negunya abantu lezotshutshiso, kodwa iyalambatha ngenkxaso-mali ukuqabelisa ngokugqibeleleyo umsebenzi wokunceda abantwana abangamaxhoba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMakhanda. Lo iqela le-Kaizer Chiefs libethwe ngenqaku elinye eqandeni TS Galaxy kumdlalo we-PSL nobubanjelwe eMbombela eMpumalanga ngalemva kwemini. Uthabile Makhaphela sebengqangile neMozulu. Thothi ubekho madikela phaya edeskeni yakho yendaba, ndiyakubulisa ke mzonzundi wam apha ekhaya. Ndikwamkela kaloku koyam ke idesika Imozulu mna, igama lam ndikuthabile kumavela aseqhudeni wakwamakhaphela bethuna nanzi Imozulu. Liphola lokuqala ke kuphakala kwempuma koloni eMonti eMdantsane ngama-25 kucoke kamandi phaa kwasekuseni ngomso nasemini ke futhi phaya eGqeberha leshumi nje likhatshwa sesasithoba. Yona ke imeko yabo phaya ephondweni eFree State eBloemfontein ngama-23 nje abe nesithathu lizo lakamandi ke Imozulu futhi phaya emini ngomso napha kwakhona kooSasolburg neziphaluka ngama-29 abe nesithoba. Hamba ndambukela apha ekhaya sijonga kaloku phaya kwelaa phondo laseGauteng eJohannesburg eSoweto nasethembisa ngama-26 ekhatshwa sisithandathu, kanti kusafuneka napha kooVereniging kusekuhle kakhulu ngama-20 nje abe nesithoba futhi. Yenje nje ke imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini futhi ngama-20 nje abe nesixhenxe kucoke kamandi phaya yonke emva kwemini ngomso, kanti kuyafana naphaya eMgungundlovu ngama-34 nje anesine. Yenje ke imeko yabo phaa kwelaa phondo laseLimpopo koophalaburwa ngama-30 nje abe nesibini qabaqaba njengamafu phaya ekuseni, kanti ngorhatya kube bufana kwakhona futhi ePulukwane ngo-28 degrees. Zeyona imeko yabo phaa ephondweni eMpumalanga eMbombela ngama-33 elihle kakhulu ke mbuko lwamizulu phaa yonke imini ngomso, kusafana futhi eSekunda ngama-27. Ukanti bona benjenje phaya ephondweni eNorthwest eMahikeng inqatsini futhi emyoli ka-30 degrees omhle yonke imini phaa ngomso, kube bufana futhi ngorhatya phaya eRustenburg ikwanguye futhi 30 degrees. Hamba nami ke mbukele sijoka kalo phaya ephondweni eNorthern Cape kooKimberley ngama-24 kumyoli phaya yonke intsasa yangomso, phaya ngorhatya ekuqhubeni kwemini eUppington ku-21 degrees. Ukanti bona phaa kwelaa phondo laphaya entshona koloni iKapa neziphaluka li-14 leentshizane ezivula phaa kwasekuseni ngomso, masivaleni bethu Imozulu phaa ngeGeorge neziphaluka ngo-16 degrees omathumba ntaka. Ukangakoko yam idesika Imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163, kanti mbukeli ngentsimbi yesibhozo umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe, kanti ungayibukela le ntetho kuChannel 405 apha kwi-DSTV. Kamnandi mawethu.